que j'ai la face fouettée de pluie ou la fièvre sous l'âme, j'éprouve ta paix dans la tempête, ton ciel dans l'ombre, ton ombre dans la canicule. Je n'ai trouvé ta source qu'au désert et n'ai surpris ton cœur qu'en ce silence dont je creusais le gouffre. Mais ta beauté me retient dans les affres de ta patrie. Ô, mes antiques cheminements sous l'orage entre les fondrières où glisse le pied, avec pour seule lumière voilée dans l'âme, l'intermittente lueur que font tes yeux, pareille aux lames de fer des mers du Nord. Tes pas sur les morts chantent en novembre une terre boueuse hantée par le soleil glauque, et ton épaule exalte ces saules qui geignent perdus au détour du vallon. Le souffle qui me courbe sur le marais emporte au loin les feuilles et mes songes, sans arracher plus de mes songes qu'ils ne disent joints du dos des feuilles leur face. Noirceur des jours que trouent de feu errant les prunelles des bêtes borgnes, quand l'aube mornée se traîne à l'horizon, sans m'empêcher de t'entendre te taire. Si je n'habitais l'écho de ton mutisme, je serais pareil aux hommes, ces fétus dont le corbeau trame son trône dans l'arbre. Puisque personne n'a pu dénouer ma soif, c'est la clarté de tes lèvres bientôt qui rouvrira la primevère tremblante et peut-être mes yeux.